Gara Poetica, Nurallao, Binnige 20 di agosto, 1974 Festa di San Madonna di Sistrada Intra il suo spoeta, Ramonno Pirasa, Peppe Sozzo e Bernardo Zizzi Tema, Deus, Homine, Tempos Fatto il suo sorteggio e il risultato Pirasa, Deus, Zizzi, Homine, Soggio, Tempos Pirasa Lei, Deus, ogni cosa deve ruere Homine, tu esese un'arte mia Appoleato non punzo e bruere L'impasto con sa propria salia T'hanno appo pensato a ti costruere E t'appo fatto a immagini mia E pro di fagare, homine, terreno Poi t'appo animato con saleno Zizzi Gai, so che homine nascito De uno basto a ti ringraziare Camaldato, saluga e su sentito E su dono in salimba a fare dare Ma però, depo su giusto a firmare So so sostenzo, però non ho capito Tu è maldato in terra s'esistenza Ma ancora non ha mal fatto con la schienzia Soggio Un uomine viso creatore Infatti, napinteso con su mutto Ma su tempo, su un esteso costruttore Non si firma dappero un minuto O è una pianta a soffiore Da poi a uno mese a ti soffrutto E ben immaturato a tempo so E ben immaturato a tempo so Tu è notta so s'essere schiettue Zizzi Chi dè oltre ogni cosa mi regalasa Ingratto qualche volta se il bistato E però chi tappa Prima ha disprezzato So che provvedi Sommine e segnalasa Tu è assommine Allasano lì al dato Sommine invece si ha fatto Sassalasa E con suo lusò Ha già deciso Presto a carrivare a paradiso So giù Degna a Deo se ha sommine Anunciata Dio mi chintro e meso volontario Sommine e sa vita In subinario Non si chi mai sa propria strada Sa ferra Canno il giovane Si spada E abbezzo se lì a suo rosario Da chi sa bizza Da chi non rezzerreo Sò Deo che l'ho fatto Creare in Deo Pirassi Non ti ponza Il zizi di almalasa E pecca Secondo io Sti nemicasa Capeus Che ti giutto Sopra palasa Ti fa che il manno E quasi mi brigasa Deo l'ammito Che ti ha fatto Sassalasa Però è questo Deo Non mi brigasa Tu esutta Su sole Sempre esese Deo giutto Su sole Sottapese Zizi Ma si due Mi pone Sin si sfida Deo mi deppo A ti ribellare L'ammito Prima mandato Sa vita E se spadrono Di nealeare Al fatto Vina Sa frutta Proibita Assommine La natua Non ne toccare Assommine Invece In cussa collocata Alza sa mano E sa frutta Doccata Soggio Non comincia Il Bernardo A fare dannoso De Deo Stimes A figura Santa E non ti deve Il fare Conto il manno Frutta Collire De ogni pianta Comente Nella odis A vintannoso Non nella odis Crea A so sottanta Mancare I appass A frutta Desizzato Pritte Su tempo Stocca Spassato Piras Cussunarasa Cazzizzi Lo prevenisi Cade sa vita Li tessi sarrandasa Ma Ommine Con me Cosa Combenisi Deo Ti do Si due Mi domandasa Però Due Noi Schild Deo Enesi E Non Pote Schire E Andasa Deo C'ha Tirudò E Tiruleo Casupere A Tie Comando Deo Zizi Ommine Gai Non sia Si strano Dei Bonne Con Deo In Morrunzo Cade O Canta A Deo So Sovrano Sa Venire Ludenza Strinto In Punzo Met Foglio Che Nasca In Verano E Da Poi Ne Falla In Attunzo Nel Desso Tempo S'ha Rotazione D'ogni Cambiamento E Stagione Piras Binarasa Non Ti Con Nosco E Tutto Bru E Mi Negra Sin Giaro E Acqua Ma Deus Con Sa Grande Forza Sua Ti Occhi De Tidora Dain O Pote Schire Chi Il Mamma Dua Ma Non Iskis Chi Il Babu Do Invece Mezzos Ti Invocas A Deu E Naras A Issus Solo Il Babu Meu Zizi Bides Chim Mesu Consuma Suore No Ti Lanego Deus Esistenzia A Deus Che Est Eterno A Po Amore Ma Senne In Diversa Residenzia Ma Gisse Si A Babu A Con Noskenzia Un Omine Su Me Genitore O Un Attero Ma Fatto Cus Die Omine Uguale Assimizzante A Mie So Gi A Babu No Fetta Su Ni Sfida Mezzos Tentamos A Terro Un Raggio Sa Macchina Perfetto Un Ingranaggio Essa Creatura Concepita Ma Somine Pro Ennera Sa Vida Ha Fatto No Mesel De Viaggio E Deve Arrivare A Tempo Giusto Nisciuno Puode Cambiare PIRAS Su Tempo Narasa Cattotto Combattiti E Naras Che Assol Nove Ides Su Mese Deus Cannudianta Sati Combattiti E No Hanno Attivone Sottapese Binnacchia Nue Mese No Binnattiti E Anna Tannaschere Solo Sossese Deo Tren Mese Prima Nel Ileo E No Binnaschia Canno Quel Zoe Zizzi Che Erzo Chidenza Ancora Copattoso Tempo Sade Soprema Guida Mirate Questo Globo Tutto Lattoso Sommine Da Ganno Attento Vida No Abito Né Muros Né Palattoso Città Connotto Costruitas Esomine Viti Nulla Guerra Ha Cambiato Se Faccia Saterra So Giù No Certo Ad Deo Stanto Va Che Danno Sopre Pote Sopre Llego Rapizzo Mamma Vida Crede Né Desizzo Però Deo Già Intra In Cosa Spannoso Cosa Vemina Poi E In Bantannoso E Sempre Caso Raro A Ten Fizio Da Chi Scatito E Su Tempo Il Meio Non Pibote Né Omine Né Deo Piras Pepe La Selgirenne Canta Canta E Naras Che Sa Duas A Virtute Ma Deo De Male Se De Salute In Ziccanti De Sicca Sapianta Sara Attento Su Vida Sol Noranta Cosa Chino Attento In Gioventude So Chino Giovanella Attento Abbezza Già L'ha Fatta Deo Sacarezza Zizi Chi Dotto Enza Distrutto No Bigreo Né Che Tempo Scumane Deo Deo In Progresso Escuto Un Indreo Sempre D'esempio Esumile Eschileo Che Non Ha Morto Su Tempo Il Babbo Meo Dai Babbo Restato Bisodeo E Che An Mie Mi Privan Sol Brioso An Arrestare Ancora Vizzolmioso Soggi Ma Dagi Divertimosi In Sagara Non Commettimo Nesciuno Reatto Si Presentato Appono Conto Esatto Firmare In Sara Tin Nen Cara Nara Nara Schideus Ha Fatto Prosara Invece Prosoresto Non L'ha Fatto Manca Deo Lentone Su Ninno No Babbezzo Che Torre Pizzinno Piras De Sommine Nessun Tempo Su Deus Re Sode Tut Canto Su Criado Zizi Minara Chi Nacchia Bolado Como O Lenne Jael Fora Ese Santo Franzisco Invece Anden A Pè Finalmente Asse Quello Che Spiegato Best Annato Che Buono Cristiano Tu E No Bannas In Aeroplano Zizi Annato Sopra Con Deus E Sara Dessa Vasha Dessa Esempirei E Como Giasa Incluso Che Trofeo Dessa Sianus A Figura Rara Ma Bro Franzisco Deo Santo Nara Si Bivi Tempo Su O Che Tu E Deo Not Abizzo Al Franzisco A Terudie Comine Vidi Comente A Mie So Gio A Tutto Do Cada Uno Già D'A Dare Cabin Tro Deo Puro Pro Riflesso Su Gisidete In Terra Immortalare Po Su Tempo Sì De Su Successo Ottimo Arde Su Merito Assaltare Si Deve Faghere Prima Uno Processo Cagali Cuno Lada Santificato Da Vicca Tanto Secolo Passato Piraz Cuddo Si Sposo Schistere Nessuno Sietano A Una Satter Usanege Va Disposas A Chi Vive In Comuno E A Tanto Non Nac Che Salve A Chi Nel Naschete Otto Dege E A Chi Non Naschete Mancuno No Bada Zizio E Nel Bello Recreio Pritte Nossuno In Grazia De Deo Zizi A Tietan Ad Dario Non Re Bantu Cade Ves Sane Ma Bilbona No Isco Chisodempus Chintrettanto Osideus Comanne Dogni Zona Da Chiana Faghere Un Zanto Sommine Da Degna Una Corona E Sommine Ghi Sempre Degna Avviso Inferno Purgatorio E Paradiso So Gi Ma Su Naschete Uomine O Femine Abbandonamos Cainate Rulotto Uomine De Ordinare Di Botto Can Azzenne Su Vogue Sascocchinas Insigerro Di Buone Su Cappotto E Bessis Insistio I Mudanninas Tocca Dammi E Sempre Attirezzire Come Ente Che Dio Attestire PIRAS Uomine E Tempus U Natemi Babai E Che Na Me Non Voglie Dal Bantoso Santificato Si Sian Azist Santoso Accano Vatto Il Goi Accano Gai Però Dice Sardu E Giaro Assai Che Prima Il Deus E Poi Sassantoso Santoso Dai Gelu Che No Gana Fora Ma Deus No Che L'Ambocata Ancora Zizi So Giù Su Tempus Donati In Favore Pro Su Cambiamento E Si Stagione Sommine Viene In Quest Campione Not Timer De Su Tempus Rigore Ad Insistio Su Ventilatore Insigerro Su Termosifone Senza Saggiuto E Tempus Bene Itto Can Noghere Si Va Che Caldo E Fritto So Giù A Cambiare Ammie Di Animale Cadiva Teo Abbassare Se Schina Osserva Che Su Tempus Naturale Bene Su Nie O Si Muove Sabrina Provitte A O Insulio Solamente Sol Mese Desistio Piras Consomine Giocates A Su Lotto Casezzi Il Duos Essere Meschinoso Perodeo Sodeuso E Totopotto Domino Che Lo Tempus E Destinoso Prosistio Nottenzo Calzoncinos E Ne Manco Un Girro Su Capotto De On Fatto Comente Bernardo Già Votto Soperare Fritto Caldo Zizi Deus A Mie Deve Ringraziare Deo Che Valgo Sommine In Persone Si Oe Amos Una Religione Sommine Es Chi D'Innalza Ad Insaltare Fina Su Quadro Essa Creazione De Sommine Est Un Opera Singulare De Deus Tuttuganto Su Ritratto Sa Divisione Che Sommine Ha Fatto Sommine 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 Est Un Mago E Tess Ingegner Spilman Deg Insudir Su An Concluso Sul Lago Annato E Proiscritto Senza Inganos Che In Sardegna Sardegna Pio E Paco Gusto Non Si Piena Dintres Annoso Si Ger Rosabba Ammollato Su Freno E Insanno Mattessi La Pieno Pirass De Odenzo Sodomo Sopra Sastro Su Me Est Infinito Firmamento No Bata Colonna Sa Nè Manco Pilastro Copertura Sa No Bata Nè Funnamento Promi Fager Sodomo No Potento Ma Che Peppe Su Es Sido Mastro Su Firmamento Deos Lo Costruete E No Est Un Adomo Che Ne Ruete Zizzi Massomine Escommente Ammi E Bia Canno Deos In Nanti Adorata A Giove A Marte In Dogni Via Tanno Sopra Potenzia Non Esistiyada Canno Derre E Mare Degna Iada Fini Sol Deoso In Democrazia Come Un Solo Usa Rigore Se Diventato Deo Dittatore So Gi Su Tempo Su Deo Si Sembra Facca Non Lo Bode Nisciuno Guidare Canta Il Bolta Sintende Sabernaca Chinar Fritto Galdo O Mosumara Intra Su Tempo Spoi A Comandare E Nell' Bola Sabarraca Su Chinar Bernacca Non lo Fagate Su Tempo Il Fagate Su Piacate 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 Nella Saga Nell' Fala Sabarracca E Deo Piacere Cia Di Creio Piacere Noi Ascoltate Bernacca E Uno Piacere Ciamileo Isso Intra Con Voi In Tic Tac Però Su Tempo Su Comandare Deo Bernacca Astro Lichenne Mi Piagate Però Deo Piacere Ciamileo Piacere Ciamileo suganale.